don't know my story. Say, hey, Mustafa, wetin happen? Why is that? Na why you no tell me? You wan carry my son? Oh, you think say I no go son you? Oya, go share. Brother Shaggy. No, so you, how are you? Okay. Any question of the day? Oya, hit me. So, Brother Shaggy, Yo, fa. What will you do if you see 5 million naira in a calabash? What will you do? Ah, ah, ẹ máa wọ wẹ̀. Ṣé èdè wa ń yin? Will you pick it? Okay. Will me pick it? Yes. Will me pick it? Èmi pick am. Ìkà tí ò lọ Mẹ́kà. If I don't pick am, make my three kidney make e get heart attack. So even if you see things like cowries, red oil, red cloth on the money. Gbàgbọ́sì dey play. Cowrie red oil, wetin concern me with that one? Na that one dey fear you. Cowrie. Cowrie wey be say I go carry am like this, I go give to Anna Styling. She go use am help me do better design for the red cloth. February 14 don do it na Valentine Day. If I wear am comot like this, if dem see me for road, dem go say, "Damn! Who be this bastard?" Fine boy in red cloth. You never see anything. We no dey whine me joor. Even the red one wey dey on top am, e no go waste. I go comot three five for the 5 million. Shebi na 5 million dey on top. I go comot three five, use am buy yam. Mama fit get for put am for red one like this, chop am, Ọlọ́run, find better pure water. This man. So, Brother Shaggy, you will touch. Touch it. O jẹ́ ibi touch screen. I will carry it. Money wey be say if I carry am like this, on Sunday, I go go give God 10%. I go carry the remaining one buy Bitcoin. So you're not scared of any spirit following you back home? Spirit. I'm not here to speak loud. Say spirit. Spirit, me fear spirit. Yes. Me wey as I dey like this, I be horror film. Okay. Ọlọ́run, I go comot 100K for the money, I go rent three bedroom flat. Put spirit for one room. The remaining two room, na me go dey there. Oh yeah. Don't worry, as time goes on, me and the spirit will get to know each other as we dey live together. Because we are living together forever and ever. Oh yeah. Run o. What? Even the calabash. Yes. Wey dem put the money, wey dem put palm oil and e no go waste. Okay. Oh yeah. Say calabash as e dey like that, instead wey I go dey throw away, I go dey use am dey buy food. I no go dey waste money for take away. Oh, wait, you don chop rice for calabash before? God forbid. Ah! No say God forbid o. Oh, e sweet, e shey. Make dem come put red oil on top that rice. Make dem come put ostrich head. Yeah. Wo, that's another case for another time. Oh yeah, because they both say what? The enjoyment galore in a gallon. The gbaladu manure in a parlor. Hello. Yes. See, sir. Thank you. Something wey bad for this you.